Árið 2017 var öflugt sýningarár í íslenskri hrossarækt, góð mæting og mörg öflug, frábær hross mætt til dóms. Hér verður farið við þrjú efstu hrossin í hverjum flokki. Í fullnaða dóm mættu 38 fjárhundar folar. Margir áhugaverðir hestar mættu til dóms í þessum flokki sem spennandi verður að fylgjast með til framtíðar. Þriðji röð var Þór frá Torfinesi með 839 aðalengun. Hann undir Kolstík frá Kjarnholtum og Bylgju Baldursdóttur frá Torfinesi. Ræktanda hans Baldin Kár Baldursson í Torfinesi. Þór fallegur efnilegur alli hestur. Annar í röð í þessu flokki varð Adrian frá Garðshorn og Þelamörk með 842 í aðalengun. Adrian undir Hágangi frá Narfastöðum og gæðingamóðurinni Elding frá Lambanesi. Ræktendur hans Ragnar Þór Magnússon og Birna Tryggvadóttir Tollasíus. Adrian fólið sem spennandi verður að sjá næsta ári en hann af gæðingalínu þeirra í Garðshorni út af henni sveiflu frá Lambanesi. Hæstæmdi fjárhundarfólinn í ár var svo Monitor frá Miðfelli 5 undan Stál frá Kjarri og Aldvöku frá Miðfelli. Þetta því albróðir hinn eftirminnilegu Monitor á Miðfelli sem hlaut 9.5 fyrir 12 fjárhundra gömul. Monitor skemmtilega viljugur, rýmis og mýktar hestur með 848 í aðalengun. Ræktandi og eigandi Monitors Magnús Gunnlaugsson. Alls mættu 48 fjárhundar hestur til dóms í ár. Þriðja í röð var Krús frá Skipaskaga með 828 í aðalengun. Ræktandi hennar Jón Árnason. Krús undan Steinari frá Skipaskaga og Krús frá Ólafsvík. Þetta fádæma falli hissa, fínleg og framfalleg hlaut 869 fyrir byggingu og efni útgeislun og gangkross. Önnur í röð í þessu flokki varð Sýin frá Feti, undan Óm frá Kvistum og Vigdís frá Feti, Kraflastóttur. Sýin er afar framfalleg og myndarleg hrissa og efni frábæran allhega gæðing en hún hlaut 833 fyrir hæfileika og 830 aðalengun. Hæstamda fjárhundar hrissan í ár var Hugmynd frá Ketilstöðum, undan Aðli frá Nýjabæ og Djörfungur frá Ketilstöðum. Hugmynd frekar smá en reyðislega gerð og svipgóð. Þá hún lista gæðisefni með eftirtektarverða líkamsbreytingu og hreyfifegurð. Hlaut meðal annars 9 fyrir 12 og fegur reið og 832 í aðalengun. Þar af 852 fyrir hæfileika sem hæsta hæfileikaengun fjárhundar hrissu í ár. Alls mættu 94 500 hesta til dóms í ár. Þriðji röð í þessum flokki varð Apollo frá Haukholtum með 868 í aðalengun undan Arion frá Eystra Fróðholti og Eldingu frá Haukholtum. Apollo bætti mikið við sér byggingu frá því hann var fjárhundar gamall, búinn að styrkjast mikið, afar framhár og glæsilegur og hlaut meðal annars 9,5 fyrir samræmi. Þá þetta mikill mýktar hestur bæði ganglæg og lund, hlaut 9,5 fyrir tölt enda býr hann miklum gæðum og tölti á öllum hraðastigum. Annari röð var Þráin frá Flögbindarholti með 869 aðalengun. Þráin undan Álfi frá Selfossi og Þyrlu frá Ragnheiðarstöðum. Þráin sérstaklega myndarlegur og fallegur hestur og bæti mikið við efnilega fjarðardómi fyrra og 875 fyrir hæfileika. Allir hestur með 9 fyrir tölt og fegur reið, svo dæmið sér tekið. Eftir 500 hestun í ár var svo Sægrímur frá Bergi undan Sæ frá Bakkoti og Hríslu frá Naustum með 871 í aðalengun. Þetta framtíðar hestur afar reyðislega byggður og fríður en hristilega greinlega gefa mikinn fríðleik á höfuð. Þá þetta afar aðgengilegur ganghestur, miljandi hringingar og tölti, hlaut 9,5 fyrir tölt, fer falli reið og reynkar þjáll og viljúgur. Alls mættu 154 500 hristum dóms í ár. Þriðja í röð í 500 flokki var Gerpla frá Torfabæ, undir Ómi frá Kvistum og Karmen frá Stekkjarhóli. Ræktandir Kristján Andrésson. Gerplega reist og fótahá, stórbrotin og næmur gæðingur með 878 fyrir hæfileika, 9 fyrir tölt og 9,5 fyrir skeið, enda sérstaklega flink og sniðuföst á skeiði. Önnur í röð var Katla frá Hemlu undan Ský frá Skálakoti og Spinnu frá Síðu. Ræktendur eru Anna Kristín Gestóttir og Vigni Sigjarsson. Katla fádæma fallið hissa og skarta líkamsferurinn undir knapa með 9 fyrir höfuð, hálsar og bó og samrami. Þá eru mjúk og hringing á öllum gangi, þjál og geðgóð, hestagull. Efst í þessum flokki í ár var svo Ísei frá Leggjamóti undan Jóni frá Kjarri og Hrönn frá Leysingastöðum 2. Ræktundur hennar eru Ísó Lindar Þórusson og Vigdís Gunnarsdóttir. Ísei er af að fallið hrissa á jafnvíg orðin á unga aldri en hún hlaut 8,5 fyrir flesta þetta hæfileikana og 9 fyrir vilja geðslag. Hún stóð jafnframt efst í sínu flokki á fjórsmundi Vesturlands í Borganesi. Alls mættu 76 600 hestal dóms í ár. Þriðji röð í þessum flokki var Róði frá Brúnastöðum undan Alvar frá Brautarholti og Eyvítur frá Litlagarði. Ræktandi Kjell Ágústsson á Brúnastöðum. Alvar myndarlegur fas og skremmikill hestur með yfirvega og þjáðla lund. Annar í þessum flokki var Elri frá Rauðaleik undan Arthór frá Auðsvallsjálugu og Elísu frá Feti. Ræktandi Guðmundur Friðrik Björgvinsson. Elrir afar vel gerður hestur, jafnvígur allhega hestur og efnilegur í hringvangskeppni enda með 9,5 fyrir fet og 9 fyrir vilja og geðslag. Eftir þessu flokki var Árblakkur á Laugasteini undan Ágústínus frá Melaleiti og Áróru Róðadóttur frá Laugasteini. Ræktendur hans eru Ármann Gunnarsson og Daníel Jónsson. Árblakkur hefur að þróast vel á síðustu árum en hlaut strax 9 fyrir 12 fjárhundra gamall.
Nú hlaut hann 9,20 fyrir hæfileika sem hæsta hæfileikaengun ársins og 8,83 í aðalengun. Magnaður allir hestur með 9,5 fyrir tölt, gegnum mjúkur og flinkur og hægu og 10 fyrir vilja og geðslag enda sérstaklega aðgengilegur, yfirvegur og þjáll. Alls mættu 188 sexfæta hryssur til dóms í ár. Þriðja í þessum flokki varð Embla frá Efribrú undan Kletti frá Hvammi og Sunnu frá Efribrú. Ræktandi Óli Fjalar Böðvarsson. Embla langvaxin og myndarleg hryssa og jafnvík á allan gang með 8,5 á línuna nema 9 fyrir fet. Önnur í röð var svo Róska frá Hákoti undan Kerul frá Kollaleiru og Frá frá Hákoti. Ræktendur Halldóra Hafsteinsdóttir og Markus Ásvaldsson. Róska þróttmikil og vel gerð fríð hryssa, viljug og rúm og hringing á allan gangi. Ef teknar efstu hryssur sem fættar á Íslandi þá Hervör frá Hamas í öðru sæti en hún var dæmt í Svíþjóð í vor og einnig á heimsleikum þá sem stóð efst í sínum flokki. Hervör undan hérni frá Feti og Hrund frá Árbæ. Hervör fínleg og létt við hryssa með einstaka yfirlínu enda hlaut hún 10 fyrir þennan þátt. Efst í þessu flokki var svo Tygg frá Jæðri undan Kjarnar frá Þjóðulsaga og Sylgju Orradóttur frá Ytterskógum. Ræktendur Kristbjörg Kristinsdóttir og Agnar Reidar Róbertsson. Tygni glæsileg hrifsa með 9 fyrir háls herrar að bóa og þá með 8,77 fyrir hæfileika, 9 fyrir 12 brokk og 9,5 fyrir fegur í reið. Í sjöfutra og eldri flokki stóð þesta mættu 53 hæstel dóms. Þriðji þessum flokki varð Glúmur frá Dallandi undan Glim frá Flekkudal og Orku frá Dallandi. Ræktendur Gunnar Dungal og Þórdís Sigurðardóttir. Glúmur afar reiðislega gerður hestur með sterka yfirlínu og mikinn flúðuleika. Þá þetta úrvals gangkastur og sameinar það sem svo verðmætt í alla hesti að vera með 9 fyrir 12, hægt 12 og skeið. Annar í þessu flokki var Kolskjöggur á Kjarnoltum 1 undan Kvisti frá Skagaströnd og Heru frá Kjarnoltum. Ræktandi Kolskjöggs Magnús Einarsson í Kjarnoltum. Kolskjöggur afar fríður hestur, framfallegur og fótahár enda með 9,5 fyrir höfuð og samræmi. Þá Kolskjöggur viljúr og skremmingill rýmis hestur með 9 fyrir 12 og 9,5 fyrir skeið, 8,86 í aðalengun. Eftir þessu flokki og annar í sínu flokki á HM í Hollandi var Þórólfur frá Pressbæ undan Álfur frá Selfossi og Þóku frá Hólum. Ræktendur Inga og Ingar Jensen. Þórólfur sló met í engu þegar hann kom fram á vossýningu Eyjafirði vor þar sem hann fór í 8,94 í aðalengun. Þórólfur myndar hestur, skremmigill og rúmur öllum gangi þar sem brokk og skeið ber af en einnig með 9,0 fyrir fet. Þá mættu 247 sjöfutur og eldri hirsu til dóms í ár. Þriðja í röð í þessum flokki var Hnit frá Koltusey undan Stál frá Kjarri og Kjarnokkur frá Sauðakrókki. Ræktendur Elías Þórhallsson og Pétur Jónsson. Hnit var í öðru sæti í sínu flokki HM í Hollandi, mjúkur alhliða gæðingur. Önnur í röð var svo Harpa Sjöfn frá Kolsvelli undan Mjölni frá Hlemmiskeiði 3 og Orku frá Kolsvelli. Ræktendur Helga Friðjastóttir og Ásmundur Þór Þórisson. Harpa Sjöfn stóreg og fríð með háttsettan háls og öfluga byggingu. Þar hún alhliða gæðingu með 8,78 hæfileika. Eftir þessum flokki var svo hestagullið Álrún frá Egilstakoti undan Álfur frá Selfossi og Snögg frá Egilstakoti. Ræktandi Einar Hermundsson. Álrún hlaut hæstu hæfileikengun sem hrissa hlaut á árunu eða 8,99 enda skremmigil og fjölhæf alhliða hrissa, þjál og viljug. Var hún eftir sínu flokki á fjórðarsmótinu sumar og átti hún þar eina eftirminnilegustu sýningu ársins. Umfjöllun þennan flokk ekkert að ljúka án sem minnast á Kötlur og Ketilstöðum sem var sýnd í ár og braut blað í Íslenska hrossarækt. Katla eitt besta hross sem komið fram á sjónarsvið og hlaut nú einkunn á 10 fyrir tölt, hægt tölt, brokk og vilja og geðslag. Katla einstakt hross hvað var það vilja og geðprýði og þá brun einnig yfir fádama fjaðamagni, burði og teygju.